Хула юбилейӗнче тӗп урамсем тӑрӑх ятарлӑ техника та парада тухрӗ. Шупашкар ҫыннисем тӗрлӗ хӑватлӑ трактор-машинӑпа киленме пултарчӗҫ. Хӑватлӑ КАМАЗсем, мотоциклсем, иртнӗ ӗмӗрти машинӑсем пӗтӗмпе 150 ытла техника пӗр вырӑна пухӑнчӗ. Куллен хула урамӗсене тирпей-илем кӳнӗ чухне, тен, вӗсене ҫынсем сӑнасах та каймаҫҫӗ пулӗ. Халӗ вара умлӑ-хыҫлӑ пыракан трактор-машина пурне те илӗртрӗ, никам та пӑрӑнса иртеймерӗ. Кунсерен хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшакан, тирпейлӗхе тытса пыракан хӑватлӑ техникӑна ҫулталӑкӗпех усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та колоннӑра ытларах ҫул-йӗр автомашинине асӑрхама пулать. Хӑйне евӗрлӗ парад пынӑ вӑхӑтра тӗп урамсене хупни, халӑх турттаракан транспорта чарса лартни те ҫынсен кӑмӑлне хуҫмарӗ. Ҫак самантра чылайӑшӗ вӗсемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнме тӑрӑшрӗ.